Ččuren leḥbus feggḍen, wa ara k-irefden ay annay. Nessekfal di lehdur fuken, nufa ur d-itekk umeslay, d ucmiten i yettcemmiten, win akken i yeɣlayen ɣlay, yiwwas leqyud ad rrẓen, taluft ad d-teggra am waktay, ɣur-wat wi yettagaden, a bu ḍerḍaq d amemmay. Wagi d izen i wid yettwakerfen di leḥbus n lbaṭel. Teffɣem ɣer yiseɣ, iseɣ ad ken-yessufeɣ, iseɣ ad ken-id-yessufeɣ. Tewwim abrid ɣer laṣel. Akal-agi n Imaziɣen, akal-agi d ayla-nwen, amennuɣ-agi d tilin-nwen, d tidet, d asirem, d tlelli. Tabɣest, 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 aql-i yid-wen.